إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ولكافة الأنبياء والمرسلين ولجميع الأولياء والشهداء والصالحين وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات، خصوصا لمصنف هذا الكتاب رحمه الله تعالى، وبنية الشفاء والصحة والعافية والسلامة والبركة والنصرة والمغفرة والسعادة في الدين والدنيا والآخرة لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأهل بيتنا أجمعين ولإخواننا المسلمين والمسلمات ببركة هذا المجلس وببركة من حضر هذا المجلس وببركة سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah yang telah mempertemukan kita kembali di tempat yang penuh dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala ini, yaitu di dalam masjid, untuk sama-sama kita menuntut ilmu agama. Mudah-mudahan kita kada dulak-dulaknya menuntut ilmu agama ini sampai mati kita nuntut ilmu agama. Salawat dan salam semoga senantiasa Allah sampaikan kepada kekasih kita, idola kita, orang yang memberi syafaat kepada kita kelak di hari kiamat, yaitu Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Marilah kita berniat i'tikaf. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. Halaman 55 paling atas. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى. Sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, maksudnya sahabat Nabi yang bernama Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu menerangkan, maksudnya meriwayatkan hadis bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, ujar Nabi, "إذ قالت امرأة لزوجها طلقني جاءت يوم القيامة ووجهها لا لحم فيه ولسانها خارج من قفاها وتهوي إلى قعر جهنم وإن كانت تصوم النهار وتقوم الليل دائما." Artinya, apabila seorang istri berkata kepada suaminya, padahal perkataan ini kada boleh. Ujar bini bapandir kepada laki, "Ceraikanlah diriku." Nah, minta cerai sekalinya. Ini maksudnya minta cerai nang kadada alasan apa-apa, kadada alasan nang mendesak. Lain misalnya lakinya misalnya pamukulan, nah kawa, kada apa-apa minta cerai. "Ceraikanlah diriku," ujar. Walaupun misalnya lakinya kada mencerai imbah nang diucapkan kaya itu, maka pada hari kiamat nanti dia istri itu datang dengan wajah yang tidak berdaging. Artinya tulang tengkorak haja lagi. Lidahnya keluar dari punggungnya, berarti panjang lidahnya nih, tambus, belubang punggungnya, di situ keluar lidahnya. Tentunya orang ini celaka apabila kada bertobat. Amun bertobat, minta ampun lawan laki, minta maaf lawan laki, minta ampun kepada Allah Ta'ala, kada jadi am lidahnya takeluar dari punggungnya kena di hari kiamat. Nah, menjulur ke dasar neraka jahanam. Jadi lidahnya tuh kan tambus ke belakang, panjang lidahnya tuh sampai ke bawah neraka jahanam. Ujung lidahnya nih tuh panjang banar. Nah, gara-gara lidahnya baucap, "Ceraikan saya," atau "Ceraikan diriku," jar. Handak minta talak nih. Nah, sekalipun selama hidupnya dia wanita itu selalu berpuasa di siang hari dan mengerjakan salat pada malam hari, tetap akan mendapat siksa. Artinya, walaupun perempuan itu ahli ibadah, tapi inya kada bisa menjaga lidah, bepandir kepada laki, "Ceraikan aku," jar. Walaupun lakinya kada menceraikan, maka dia akan mendapat siksa. Nah, jadi apa namanya, tergantung lakinya, ya kalo, amun lakinya mengatakan kata cerai, talak, jatuh talak. Mun lakinya kada hakun, kada jatuh talak, kada bercerai. Nah, jadi kita sebagai suami nang bisi bini harus tahu jua nang masalah hukum talak nih. Amun kada tahu kena maancam-ancam ka bini, "Ikam kucerai kah? Ikam kutalak nah," jar. Dan kata-kata itu kada boleh digaya-gayakan. Bisa jatuh talak. Nah, cuman orang nang mentalak bini jatuh talak itu ada syaratnya jua pang dalam fikih lah. Nah, jadi ada lima syaratnya. Amunnya laki bepandir kepada bini, "Ikam kuceraikan, ikam kusarak, ikam kutalak," itu jatuh talak kalau ada lima syarat. Kada apa-apa pang ulun sampaikan jua sesambilan nih. Nah, pertama jar, hendaklah yang mentalak itu sudah balig. Adapun jika belum balig, maka tiadalah jatuh talak apabila inya mengucapkan talak. Lakinya nih harus balig. Amun lakinya belum balig, dia mengucapkan kata talak kepada istrinya, kada jatuh talak. Ada garang jar, anu, lakinya belum balig, inya nikah tuh pian lah, sah haja walaupun belum balig. Pian misalnya bahari umur berapa, umur 10 tahun, belum pernah lagi keluar banyu mani, belum pernah lagi mimpi basah keluar banyu mani, artinya belum balig. Sakalinya dikawinakan kuitan lawan bebinian, bebiniannya gin belum balig jua, umur misalnya 7 tahun. Nah, amun belum balig tuh kayaknya belum bisa jima ya lagi, ya kalo. Sakalinya bakalahi misalnya, bakalahi napa kah, barabut mainan misalnya, manganganak lagi. Lalu jar lalakiannya nang belum balig tuh, "Ikam kutalak," jar. Nah, itu kada jatuh talak karena inya belum balig. Jarang pang, bahkan kadida pang wahini leh urang nang balum balig tu nikah. Nang di zaman sekarang nih kayaknya balig dulu hanyar nikah. Nah, cuman urang balum balig dinikahakan, sah haja nikahnya. Jadi apabila dia mengucapkan kata talak kepada istrinya, kada jatuh talak amun inya balum balig. Jadi syaratnya balig. Nah, kemudian syarat yang kedua, suami nang mengucapkan kata talak kepada istri itu harus baakal. Artinya urang gila mengucapkan kata talak kepada bininya kada jatuh talak. Urangnya normal akalnya, urang baakal. Amun misalnya tumat gila, sajam-jam gila urangnya, stres misalnya, lalu waktu gila tuh dia mentalak istrinya, kada jatuh talak. Bukan dalam kesadaran inya. Nah, jadi urangnya baakal. Nah, balig baakal. Kemudian syarat yang ketiga, hendaklah ada yang mentalak itu dengan ikhtiarnya, artinya dengan kehendaknya. Maka tiada sah talak orang yang terlanjur lidahnya pada mentalak istrinya. Terlanjur ini taucapakan kada basinghaja. Biasanya ada urang gegeran kah, dikajuti kawan, "Hayu," jar kawan, "kutalak biniku," jar. Nah, itu kan telanjur lidahnya. Itu kada jatuh talak. Gegeran, bukan kehendaknya. Nah, itu kada jatuh talak. Nah, tapi lamun dasar inya basinghaja, ya kalo, bukan terlanjur lidahnya dia mengucapkan kata talak, jatuh talak. Nah, syarat yang keempat, hendaklah tahu yang mentalak itu akan arti talak. Jadi arti talak tu napa gerang dulu? Talak itu yaitu lepas, lepas daripada jadi istrinya. Artinya belepas diri daripada hubungan suami istri. Itu arti talak. Ya bercerai, ya berpisahan, ya nang basarakan. Amun urang ni kada tahu nang arti kata talak tu, kada tahu, lalu inya taucapakan talak, mungkin karena disuruh kawannya kah? Jar ja kawannya, "Coba pang ikam katakan kata talak kepada istrimu." Inya kada tahu jua apa makna talak ni, kada tahu. Lalu diucapakannya, "Ikam ini kutalak," jar. Jadi jar kawan, "Tahulah ikam arti talak tu?" "Kada tahu," jar. Nah, kada tahu, maksudnya tu kada tahu, berarti kada jatuh talak. Nah, amun inya tahu arti talak tu mencerai bini, mansarak bini, nah itu jatuh talak. Syarat yang kelima, jangan digagahi atau dipaksa orang atas mentalak dia, maka tiada sah talak orang yang digagahi orang atasnya. Dipaksa orang. Orang nang dipaksa untuk mentalak bininya itu kada jatuh talak walaupun inya taucapakan. Nya ada gin tuh sebagian nang mintuha kah atau kuitannya kah nang memaksa. "Talak aja biniku ikam tu," jar. "Lakasi talak ya." Mereka dipaksa tuh. "Mun kada ikam talak, ikam kutempeleng," jar. Nah, apa misalnya. Nah, lalu inya ni terpaksa mengucapkan kata talak, itu kada jatuh talak. Bukan kehendak hatinya, karena dipaksa orang. Dan dipaksa ini ukurannya kalau terancam dirinya. Kalau terancam dirinya, kalau dirinya kada mentalak tuh bahaya, mudarat dirinya. Lamun nang talak kenda talaknya, talak kada kaya, mun kada talak unda katek telinga, mun dikatek telinga tuh kada mati jua kayanya, itu kada terpaksa nih tuh. Lain pistol nah, pistol misalnya, Bisa ada pelurunya, kada nyawa talak, unda timbak nyawa jar. Nah, lalu taucapan kata talak tu kada jatuh talak karena dipaksa. Nah, bermula sah talak dengan taklik seperti kata suaminya akan istrinya, "Jika engkau naik ke rumah itu atau ke rumah, tertalaklah engkau." Misalnya bapandir kepada bini nih. Bini. Pian mengiau bini itu siapa, bini lah? Amanya, umanya kah? Atau sayang kah? Atau umanya anu kah? Umanya anu, bini sorang nih. Napa jar? Ikam bila ka pasar hari ini, ikam kutalak jar. Kaya bataklik kita, artinya bila ka pasar, mereka bakait dah. Ikam kutalak, tak bininya ka pasar, jatuh ham talak. Atau ikam bila naik ke rumah nang itu nah, ikam kutalak jar. Bila inya naik ke rumah itu, jatuh talak, mun kada naik, kada jatuh talak. Atau misalnya, mun hari hujan hari ini jar, sore ini ikam kutalak jar. Pas hujan harinya, nah, jatuh ham talak. Bermula talak itu pulang ada dua, terbahagi dua. Ada ngarannya talak sarih atau jelas, ada ngarannya talak kinayah. Nah, talak nang jelas ini kan sepertinya bapandir kepada istrinya tadi. Bahwasanya ikam kutalak jar. Ikam kucerai. Ikam kusarak. Nah, itu jelas tuh. Jelas tuh kata-kata tuh jelas. Nah, itu namanya talak sarih, ngarannya talak nang jelas. Ada lagi ngarannya yang talak kinayah, kata-kata kinayah aja. Contohnya napa? Nah, contohnya ujar lakinya nih bapandir kepada istrinya. Jauhkan dirimu daripada aku, bejauh nyawa jar. Bejauh nyawa jar. Bapandir kaya itu atau bulik nyawa ke rumah kuitan nyawa jar. Nah, itu tergantung hatinya. Kalau hatinya itu sekedar menyuruh bulik aja, itu kada jatuh talak. Amun niat hati itu dasar mencerai, jatuh talak. Itu talak kinayah tu kada jelas, kada jelas lagi. Bulik nyawa jar, jangan lagi baparak lawan unda jar. Mulai kaya mausir bini dah. Itu perlu ditakuni itu kepada lakinya tuh, ikam maucap tadi tu kaya apa niatnya, mantalak kah? Apakah menyuruh bulik ke kuitannya aja kah? Aku menyuruh bulik ke kuitannya aja jar. Nah, berarti kada jatuh talak. Tapi kalau niatnya, aku tadi itu dasar mentalak, mencerainya, jatuh talak. Jatuh talak. Nah, jadi ada jua sebagian orang nang batakun lawan kita nang bininya nih disuruh bulik, disuruh bulik lawan ke rumah orang tuanya. Jadi jar kita itu kada jelas lagi, takuni nang laki pian itu niatnya tu mausir haja kah atau mencerai kah? Amun mausir haja kada jatuh talak. Amunnya niat mencerai jatuh talak. Nah. Nah, sama jua kaya ini. Nah, jarang pang terjadi, biasanya nang orang mantalak ya, ikam kucerai, ikam kutalak, jar kaya itu lah. Tapi seandainya suami berkata kepada istrinya, "Kutalak tanganmu," jar, tangan ja. Kada nang saikungan awak lah. Atau "Kutalak jarimu," atau "Kutalak susumu," jar. Atau "Kutalak matamu," atau bapandir "Kutalak hidungmu," atau telingamu, atau farajmu. Itu jatuh jua talak, talak satu. Kalau misalnya kisahnya handak manalak sapanggal haja jar, tadi ada sapanggal. Kalau misalnya matanya aja handak ditalak. Bila bapandir, "Ikam kutalak mata ikam ja," jar. Atau "Hidung ikam aja," jar, "kutalak," itu saikungan tuh. Saikungan awak tuh kena, artinya jatuh talak satu. Nah, jatuh talak satu. Amunnya inya bapandir lah dua kali, ya, kutalak hidungmu jar. Talak satu lah tah. Sakalinya semenit kemudian bapandir, kutalak pulang anu talingamu jar. Dua dah, talak dua dah. Sakalinya bapandir pulang, kutalak jariji betismu jar. Talak tiga am sudah. Mun talak tiga kada kawa rujuk lagi, kada kawa bamantukan lagi. Amun talak satu masih kawa bamantukan, masih kawa babulikan, masih kawa rujuk dalam masa iddah. Dalam masa iddah, iddahnya tu tiga kali suci. Kalau talak satu, talak dua masih kawa bamantukan, masih kawa rujuk, masih kawa bulikan. Tapi kalau talak tiga, nah kada kawa rujuk am. Melewati lima syarat kan kemarin kan sudah dijelaskan. Nah, jadi kita kepada istri kita, kaya apa aja ribut dalam rumah tangga, itu jangan sampai kita terucap kata cerai, kata talak. Itu sebenarnya talak itu sudah solusi terakhir, kada kawa lagi dipertahankan rumah tangga. Apalagi kita bisi anak, anak kita masih halus. Kasihan anak kita, lamun kita bapisahan, anak kita biasanya nang jadi korban itu. Tapisah kuitannya, amunnya inya umpat mamanya kan abahnya dulu kan kadadaan. Figur seorang ayah, amun inya umpat abahnya misalnya, kalau imbah bapisahan mama abahnya nih, mamanya pulang kadada, kasihan. Nah, jadi talak itu dibolehakan cuma sesuatu nang dibenci Allah. Tuhan kada katuju umatnya ini bakalahi, maksudnya bercerai. Tuhan katujunya umat, hamba Allah Ta'ala, hamba-hambanya ini bagus dalam rumah tangga. Bakalahi-bakalahi itu biasa aja malah, asal jangan sampai bercerai, asal jangan sampai, itu solusi terakhir, kada kawa lagi dipertahankan, hanyar terucap kata talak. Makanya ada kan mediasi aja orang tuh. Bila orang tuh handak bercerai ya kalo di KUA, handak didamaiakan dulu, dicari jalan keluarnya dulu ya kalo oleh bubuhan KUA nih. Mun kadada lagi hanyar bapisahan. Nah, kaya itu. Seandainya jua misalnya kadada lagi jalan terakhir, kadada lagi jalan terakhir, anu jua jar harus bercerai jua. Nah, jangan langsung talak tiga, talak satu haja. Loko pina manyasal kena seminggu kada dibisi bini lagi, lalu pina rindu hati, pina manyasal. Amun masih talak satu, talak dua, masih kawa dibuliki, masih kawa mantukan. Dalam masa iddahnya tuh itu kawa dibuliki, kawa bamantukan. Nah, kena kita jelaskan kena bagaimana cara nang bamantukan itu, cara rujuk-rujuk tuh. Nah, belum lagi. Ya. Bermula jika bertanya seseorang pada seseorang, ada misalnya kawan nih batakun lawan kita, "Adakah bagimu istri?" Ikam ada bisi bini jar. Padahal bininya ada. Nah, maka dijawabnya, "Tiada ada bagiku istri." Aku kada bisi bini jar. Maka apabila adalah baginya istri, padahal bisi bini, jatuhlah talak satu baginya pada istrinya itu, karena ia bersenda-senda akan hukum syarak dengan dustanya itu. Lain kaya ini. Anu, pian adalah bisi bini jar. Amun di sini kadada pang, cuman di bawahan ada tiga ikung jar. Itu kan kada berdusta, bujur aja dah. Amun nang adalah bisi bini pian jar. Kadada jar. Padahal ada tah. Itu bisa jatuh jar sidin talak satu. Sama ai memadahkan kada bisi bini, itu jatuh talak satu. Jadi bila ditakuni orang, kita jujur-jujur aja. Apalagi kisah-kisah handak bepadah jomblo nih. Supaya bebinian nang di kampung situ kah handak lawan seorang, lalu bepadah bujang ai isanya, atau kada bisi bini, hati-hati tah. Adalah pian bisi bini jar, wahini kadada jar. Nah, itu bisa jatuh talak satu. Bisa jatuh talak. Dan jikalau bertanya seseorang bagi seseorang, "Sudah engkau talakkah istrimu?" Maka jawabnya, "Bahkan," atau "Sudah," jatuhlah talaknya satu. Padahalnya kada bisi apa-apa nih, kada bisi masalah lawan bininya, karena bagagayaan ja lawan kawan. Jar kawan, "Ikam bisi bini kalo?" jar. "Iya, iya." "Sudah lah ikam talak?" "Sudah," jar. Nah, bila taucapkan sudah tu jatuh am talak. Walaupun kada mengatakan di hadapan istrinya, di hadapan kawannya. Walaupun jar sidin tidak dengan lafaz talak sekalipun, bapandir nang sudah ja tadi. "Sudah ikam talak bini ikam?" jar. "Sudah," jar. Bapandir sudah ja tadi. Jatuh talak. Nah. Jadi, talak itu ada dua pulang ngarannya. Ada ngarannya talak raj'i. Nah, talak raj'i ini talak nang kawa dibuliki, maksudnya kawa dimantuki. Raja'a itu kan artinya kembali. Raja'a yarji'u raj'an fahuwa raji'un. Artinya kawa babulikan pulang, kawa rujuk pulang. Itu talak satu, talak dua. Ada ngarannya talak bain, ngarannya pian lah. Talak bain tu talak tiga. Nah, talak tiga ni kada kawa bamantukan lagi lah. Kada kawa bamantukan lagi. Nah, jadi nang talak tiga tu lah, ada kalanya inya bertahap. Contoh misalnya, hari ini misalnya mengata kepada istrinya, "Ikam kutalak," jar. Kaya itu aja, "Ikam kutalak" tu kan talak satu dah. Jatuh talak satu. Sakalinya pina sorenya pina babaikan, rujuk pulang, bamantukan pulang. Isuk bakalahi pulang pian lah, bakalahi pulang, maucap pulang, "Ikam kutalak," jar. Jatuh talak satu berarti dua dah lawan nang sumalam, dua dah. Sakalinya sore babaikan pulang kaya kakanakan leh. Kakanakan tu bila bakalahi satumat bakawan pulang. Rujuk pulang. Sakalinya hari yang ketiga bakalahi pulang. Taucap pulang kata talak. Nah, talak tiga am sudah. Walaupun bertahap. Hari ini talak satu, isuk talak satu, isuk talak satu, tiga. Bisa jua pian lah sakali ucap dalam satu majlis. "Ikam kutalak tiga," jar. Nah, itu jatuh jua talak tiga. Ada kalanya bertahap tadi, talak satu, talak satu. Tiga kali manalak bini, cuman harinya lain. Nang yang ketiga itu jatuh talak tiga. Atau sehari itu aja, mungkin napa kah, emosi banar kah, "Ikam kutalak lima," jar. Talak lima tuh jatuhnya talak tiga jua tetap. Talak 100 kah, jatuhnya talak tiga jua. Tapi amunnya bapandir, "Ikam kutalak," jar. Kada nang pakai jumlah satu, dua, tiga tuh, tuh jatuhnya talak satu aja. Nah, jadi bisa dengan bertahap talak tiga tuh, bisa dengan satu kali ucap dalam satu majelis, jatuh jua talak tiga. Itu disebut dengan talak bain. Iya, kaya tadi. Hari ini misalnya nyaman talak sakali. Iya, kaya itu tadi penjelasan kita. Jadi hari ini nyaman talak, ya kalo, talak satu, isuk, ya kalo, isuk pulang mentalak satu, isuknya pulang mentalak satu. Jadi tiga kali kalo dah, tuh jadinya talak tiga. Atau bisa jua dalam satu hari, jam 1 misalnya mentalak satu, jam 2 mentalak pulang talak satu, jam 3, nah, tiga kali, tiga kali sudah talak tiga. Bisa jua dalam satu hari, bisa jua, kada mesti nang 3 hari, kada mesti dalam satu hari. Atau misalnya hitungan detik aja atau hitungan menit aja jedanya. Semenit kemudian mentalak pulang, semenit kemudian mentalak pulang sampai tiga kali, jatuh talak tiga. Atau tadi nang berhitung hari tadi. Atau misalnya berhitung tahun, bisa jua tahun, tahun ini menalak. Bebaikan, baik, rukun satahunan. Tahun kemudian menalak pulang, rujuk pulang, bebaikan pulang, kawa jua lo talak dua tuh. Tahun ke berikutnya, tahun ketiga, nah, itu talak tiga sudah. Jadi Jedanya tuh terserah handak menit, detik, kah hari, kah bulan, kah tahun, kah. Pokoknya bila sampai tiga kali dah, itu tetap talak tiga. Atau tadi sakali ucap dalam satu majelis, ikam ku talak tiga, ya. Itu talak tiga, jatuh talak tiga, talak bain ngarannya tuh. Jadi ada talak raj'i, ada talak bain. Nah, talak raj'i, talak nang kawa rujuk, talak bain itu kada kawa rujuk lagi. Nah, misalnya jua tuh leh menyasal. Makanya tadi tuh amunnya kadada solusi apa-apa lagi, kada kawa lagi didamaiakan, tapi anu handak batalak-talakan, jangan langsung talak tiga julun, talak satu ja dulu. Loko pina di suatu hari menyesalkan apakah? Amun menyesalkan, amun talak satu, talak dua kawa aja tuh bamantukan, kawa aja tuh rujuk. Nah, dan rujuknya itu kada perlu nikah, asal dalam masa iddah. Masa iddahnya tuh tiga kali suci. Kan binian tuh bisa haid, bisa suci kalo. Nah, suci, haid, suci, haid, suci. Nah, tiga kali suci. Dalam masa itu, itu amun handak memantukan rujuk, bamantukan di situ kada baninikahan, kada perlu baninikahan lagi. Nah, cara rujuknya kaya apa? Nah, kena dulu lah. Adapun talak raj'i, yakni talak yang bisa rujuk, bisa memantukan kepada istrinya dengan tiada nikah, maka yaitu mentalak istrinya yang sudah diwataknya, pernah sudah dijimanya akan dia dengan talak satu. Jika, atau talak dua, ya kalo, bisa jua. Bermula syarat harus boleh rujuk itu 13 perkara. Nah, amun handak pemantukan nih, ada syaratnya 13 jar. Pertama, hendaklah ada suaminya yang rujuk itu jangan murtad. Maka tiada sah rujuk orang yang murtad. Contoh misalnya di dua suami istri ini misalnya anu apa namanya Islam ai keduanya nih. Sekalinya jar lakinya ini, ikam mau talak ya, talak satu atau talak dua. Nah, imbah inya mengucapkan talak satu, talak dua, sekalinya lakinya ini murtad. Murtad ini keluar dari Islam. Nah, amun inya kada berislam kembali, waktu murtad tu kada kawa inya merujuk. Kada sah inya merujuk. Lawan jua pernikahannya kada sah jua. Nang kalau beda agama nih, jinah hukumnya. Jadi lamun handak merujuk bininya itu, harus berislam pulang nih, lakinya ini berislam. Hanyar kawa inya merujuk istrinya itu, memantuki istilahnya itu. Nah, kedua syaratnya hendaklah ada ia balig, maka tiada sah rujuk kanak-kanak. Kanak-kanak kaya apa kali gambarannya? Kalau kanak-kanak tadi kan inya mengucapkan kata talak dulu kada sah, ya kalo. Nah, ketiga, hendaklah ada ia berakal, maka tiada sah rujuk orang yang gila. Amun haratan gila tu kada kawa inya merujuk, maksudnya memantuki kada kawa, madang normal dulu. Nah, keempat, hendaklah ada ia rujuk itu dengan ikhtiarnya, maka tiada sah rujuk orang yang dipaksa orang atas rujuk. Nang lakiannya ni kada hakun inya bamantukan, kada hakun, cuman dipaksa, diancam. Ikam bila kada bamantukan, ikam kutatak misalnya di peler nyawa aja misalnya kalo. Bahaya. Ya kalo bila ditatak itu hilang separuh nikmat dunia, ya kalo. Nah, jadi tapaksa aja. Nah, dipaksa tu kada sah jua rujuknya. Walaupun inya merujuk, takutan ditatak tadi, lalu inya tapaksa merujuk, rujuknya tu kada sah. Nah, jadi harus atas kemauannya, bukan atas dasar paksaan. Kelima, hendaklah ada ia rujuk itu dengan lafaz yang menunjukkan atas rujuk, seperti katanya, "Radadtuki." Nah, itu bahasa Arab lah. "Radadtuki ilayya," artinya aku kembalikan engkau kepadaku. Nah, artinya aku beliki ikam, Jadi biniku jadi bapandir lawan binian itu, datangi binian itu. Amun handak nang mambuliki pulang, anu, aku ni handak babulikan, aku babulikan pulang wan ikam. Ikam jadi biniku pulang. Nah, kaytu. Ada kata-kata itu. Amunnya kadada kata-kata itu, imbah mantalak misalnya baisukan, sakalinya kamariannya mahantup ha ka bini. Nah, itu kada boleh itu. Harus ada kata-kata dulu, kata-kata nang merujuk. Aku handak, aku babulikan wan ikam, kaytu. Dan bini itu kada boleh menolak. Karena bini itu dalam masa idah tuh masih dalam anu kekuasaan laki. Lain misalnya sudah inya bercerai, sudah misalnya bercerai nang anu kada kawa dirujuk lagi. Nah, itu tasarah bini handak babulikan kadanya. Amunnya inya masa idah nih, bini itu kada boleh menolak. Kada boleh menolak. Jar laki, aku bulikan wan ikam, handak bulikan wan ikam. Bini itu harus mau. Bila inya menolak, badosa. Nah, kembali aku akan dikau, bisa jua kata-katanya itu. Kembali aku akan dikau. Atau aku pegang akan dikau. Nah, bisa jua kaya itu kata-katanya. Jadi rujuk itu dengan kalimat yang jelas. Nah, atau bisa jua dengan lafaz kinayah seperti katanya tazawwajtuki atau nakahtuki, artinya kubinii akan, apa dah? Kubinii akan daku ikam. Kian dulu lah. Sama ada rujuk itu dengan lafaz sharih atau dengan lafaz ini. Nah, maka tiada sah rujuk dengan tiada berlafaz seperti rujuk ia dengan perbuatan. Nah, jadi nang merujuk itu bisa dengan kata-kata yang jelas, aku babulikan ikam, atau dengan kata-kata kinayah, kubinii akan daku ikam. Artinya ikam kujadikan biniku. Nah, bisa jua kaya itu. Jadi kada sah rujuk itu dengan perbuatan. Perbuatan yang langsung mancium ha, langsung mahantup ha ka bini. Kadada kata-kata nang aku babulikan wan ikam. Nah, itu kada sah dengan perbuatan, harus ada dengan kata-kata. Keenam, hendaklah rujuk itu dengan lulus, maka tiada sah rujuk dengan ta'liq. Seperti katanya, kumantuki akan dikau jika engkau kahandaki. Kada mau kaytu. Aku handak ai bamantukan wan ikam, jar. Amun ikam mau jua lawan aku, jar lalakinya nih. Itu kada sah kata-kata kaya itu. Nya sebenarnya mau kada mau, bininya tuh harus mau pang. Oleh karena itu kada usah nang pakai syarat nang jika engkau mau tuh kada perlu itu. Bila memakai kaya itu kada sah kata-katanya itu. Ketujuh, jangan ada rujuk itu dengan taukid. Maksudnya bertempo waktu, artinya diwaktukan dengan waktu. Nah, maka tiada sah rujuk dengan yang demikian itu seperti katanya, kumantuki akan dikau, tapi sebulan aja lah, jar. Nah, kada mau itu. Sebulan aja kita bamantukan, ya imbah sebulan kemudiannya kita bapisahan aja pulang, ya kada mau itu. Kayak waktu bertempo tuh, kada sah kata-katanya itu. Kedelapan, hendaklah ada istrinya itu sudah diwataknya, pernah dijimaknya akan dia. Dan jikalau pada dubur sekalipun, walaupun pernah menjimak bini itu di dubur, tapi haram pang menjimak bini di lubang burit. Nah, maka tiada sah rujuk kepada istrinya yang talaknya akan dia dahulu daripada mewataknya. Amunnya bininya tu nah kada pernah dijimaknya, lalu misalnya dirujuknya, nah itu kada kawa. Kada kawa. Kada kawa dirujuknya, mungkin tu nikah basah nih tu. Nah, jadi orang nang kawa, bini nang kawa dirujuk itu bini nang pernah diwata, dijimak. Pernah dijimak walaupun sekali, walaupun pada duburnya ya, tapi haram pang di dubur bini. Nah, adapun nang istrinya nang pengantin baru nih bakalahi apakah belum lagi malam pertama, belum lagi manggatuk, belum. Sakalinya ikam kutalak jar. Nah, itu kada kawa dirujuk, kada sah rujuknya. Jadi lamun handak anu tuh nikah baasa ai pulang tuh. Nah, kesembilan, hendaklah ada istrinya yang ditalaknya itu muayyan, yakni yang ditentukan, maka tiada sah rujuk kepada istrinya yang mubhamah, yang kada jelas, seperti ditalaknya akan salah seorang daripada dua istrinya dengan tiada tentu. Kemudian maka rujuk ia kepada yang ditalaknya itu sebelum menentukan dia. Orang ni bisi bini dua. Kutalak salah satu daripada istriku jar, itu kan kada jelas. Misalnya istrinya namanya Aisyah dan Khadijah. Inya bapandir misalnya, kutalak jar salah satu daripada istriku, kada jelas yang mana. Yang mana? Nah, jadi amunnya kada jelas tuh kada kawa, kadada kata rujuk ai ya kalo. Nah, kecuali misalnya nang diperjelas tuh, nah ikam talak tuh siapa jar, bini ikam tuha kah, bini nang anum kah, bini tuha jar. Nah, hanyar kawa jelas kalo merujuknya ke bini tuha. Nah, ke-10, janganlah ada istrinya itu murtadah, artinya murtad. Bininya nih imbah ditalaknya talak satu, talak dua, sakalinya bininya nih murtad. Islam masih lalakiannya, handak merujuk nih kada kawa. Kecuali bininya nih berislam, hanyar kawa. Amun merujuk gin kada sah jua anu nikahnya ya kalo, beda agama. Karena kita, apa, mazhab Syafi'i ini kan anu nih, maikuti pendapat nang kada sah kalo kita nih nikah kalau beda agama. Kalau artis-artisnya inya kadang-kadang nikahnya di luar negeri inya. Kalau kita di Indonesia ini kan kantor urusan agama tuh kada membolehkan nikah beda agama tuh kada sah. Artinya bezinah hukumnya. Nah. Kemudian hendaklah ada istrinya itu di dalam iddah, maka tiada sah rujuk kepada istrinya yang sudah lalu iddahnya. Kan merujuk bini itu dalam masa iddahnya nang tiga kali suci tah. Amunnya liwat sudah tiga kali suci, kada kawa lagi merujuk. Amunnya handak bamantukan pulang, nikah baasa am. Nikah baasa artinya ada naib pulang ya lah, pengulu kah, atau saksi dua ikung jua, ada maharnya, ada ijab kabulnya. Itu kalau talak satu, talak dua. Kalau handak merujuk tanpa nikah baasa, itu dalam masa iddah, iddahnya tiga kali suci. Amun lewat sudah masa iddah tiga kali suci, kada dirujuk jua, sakalinya tiba-tiba handak merujuk, itu harus dengan nikah, nikah baasa. Nah, nikah baasa. Ke-13, janganlah ada talaknya itu talak tiga. Jika itu talak tiga, maka kada kawa lagi rujuk akan istrinya itu. Nah, bermula sunat bagi orang yang rujuk kepada istrinya bahwa dipersaksikannya akan rujuknya supaya keluar daripada khilaf orang yang mewajibkan dia. Jadi sunat apabila kita, jangan kita lah, urang ya. Bila urang handak bamantukan lawan bininya, sunat ada saksi. Kada wajib pang ada saksi, sunat aja. Karena ada sebagian ulama nang mewajibkan saksi, mewajibkan ada saksi pendapat nang lain, jadi supaya keluar daripada khilaf orang yang mewajibkan. Nyaman ai kan ada saksi ini, nyaman ai ada saksi. Supaya ada saksinya gitu. Nah, gitu. Kalau misalnya anu nya nang basaksi itu sunat aja, kada wajib. Kada wajib. Kalau misalnya kita dipinta orang nih, dipinta kawan nih, aku handak merujuk bini, merujuk biniku jar. Merujuk sakit leh, bahasa Banjar. Dirujukakan ke mana? Padahal merujuk itu artinya memantuki. Aku handak memantuki biniku jar. Pabilanya kawa jar kita. Sorry ini jar. Pabila ikam mantalak? Seminggu yang lalu jar. Oh, berarti seminggu lalu itu masih dalam masa idah nih. Bininya tuh artinya masih kawa dirujuk. Talak berapa ikam? Talak dua aja pang. Oh, masih kawa lagi rujuk mun talak dua. Asal jangan talak tiga. Ayo kena jar. Nah, jadi kada apa-apa kita ganii atau kita saksikan. Nah, sunat menyaksikan. Nah, supaya ada saksinya. Tapi misalnya kada basaksi pang, ya kada apa-apa. Sah haja. Sah haja. Nang misalnya baduduaan aja lawan bininya, tatamu, anu, sayang aja, aku mambuliki ikam ja, aku marujuk ikam ja, walaupun kada basaksi, misalnya nih, sah haja rujuknya itu. Kalau misalnya supan katahuan urang nih, padahal mentalak tadi tu misalnya anu baduduaan haja jua. Mintuha gin kada tahu. Inya manutup-nutupi nih nang perahara rumah tangganya nih. Jadi otomatis handak rujuk nih kada hakun pakai saksi. Baduduaan haja jua, iya boleh haja jua supaya kisahnya kada katahuan nang masalah rumah tangganya nih. Bisa haja jua kaytu, mun kada pakai saksi ya kada apa-apa. Boleh haja, tapi lamun pakai saksi boleh haja jua, sunat hukumnya. Nah, itu tadi sekilas tentang masalah talak dan rujuk lah. Nah, kalau misalnya terjadi dalam rumah tangga kita, tapi nauzubillahi min zalik, jangan sampai ya Allah. Tapi seandainya terjadi jua, ya kalau jangan sampai taucapakan talak tiga, talak satu, talak dua aja. Ya kan. Kemudian cara amun handak bamatukan, nah itu tadi cara-caranya sudah kita sebutkan tadi dalam masa iddah ya kalo. Nah, ya, ya. Terus kembali ke kitab. Seorang istri hendaknya selalu bersyukur. Bersyukur itu berterima kasih, mensyukuri terhadap suaminya. Artinya bila laki nih, walaupun kada tapi bungas nih, takdir bisi laki kada tapi bungas, tapi nang di bawah karas aja pang setiap malam. Maksudnya batis. Nah, artinya disyukuri ya. Jangan kada disyukuri. Bersyukur ja aku masih beisi laki tu pang. Tetanggaku tu pang 10 tahun sudah menjanda. Han. Jadi bersyukur kaya itu. Bersyukur lakiku nih anu, walaupun inya ni kada sugih, tapi panyayangan lawan bini. Nah, disyukuri. Inya binian nang bersyukur tu pian lah, binian nang mamandang kebaikan laki aja. Nang dipandangnya tu kebaikan laki aja. Adapun aib laki, keburukan laki tu kada dipandangnya. Amun bini katuju memandang keburukan laki, kada kawa bersyukur lawan laki. Kada kawa bersyukur, kada kawa berterima kasih lawan laki. Maka bebinian nang pandai bersyukur pada laki inilah bebinian nang ahli surga. Bebinian nang kupur, nah itu sambungannya. Sebab kekufuran terhadap suami akan mengantar dirinya masuk neraka. Kupur ini maksudnya kupur nikmat, kada menyukuri pemberian laki, kada mensyukuri laki. Nah, tandanya bebinian bersyukur, menyukuri laki tu, napa? Lakinya disayanginya, dihormatinya, dilayaninya. Bila memberi laki misalnya anggaplah 10.000 ja sehari, disyukurinya, diterimanya, kada menyenyarik gitu lah. Ya saitu aja pang ja laki aku kawa memberi jua. Nah, bersyukur. Dalam kaitan ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Innallaha la yanzuru ila imra'atin la tashkuru zaujaha." Sesungguhnya Allah tidak berkenan memandang wajah wanita yang tidak mau bersyukur kepada suami. Tuhan kada memandang dengan pandangan rahmat. Tuhan kada memandang dengan pandangan kasih sayang kepada istri yang tidak bersyukur, kada menyukuri laki. Buktinya kada menyukuri laki, menceleng wan laki, merangut wan laki, bepandir kasar, bekalahi wan laki. Nah, itu tandanya kada bersyukur wan laki. Dalam hadis lain diterangkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "La yanzurullahu tabaraka wa ta'ala ila imra'atin la tashkuru li zawjiha wa hiya la tastaghni anhu." Allah yang Maha Berkah serta Maha Luhur tidak berkenan memandang wanita, Maksudnya kada memandang dengan pandangan rahmat. Yang tidak mau bersyukur kepada suami, sedangkan dia tetap mengharapkan uluran tangan darinya, dari laki. Padahal duit maharapakan banar wan laki. Minta tarus hari-hari wan laki. Tapi kada berterima kasih lawan laki. Kada bersyukur lawan laki. Nah, Tuhan sarik, Tuhan kada memandang dengan pandangan rahmat. Sahabat Nabi Abi Hurairah radhiyallahu anhu menerangkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Lau anna lil mar'ati minal mali misla mulki Sulaiman ibni Daud alaihimassalamu wa akalahu zaujuha summa qalat lahu aina mali illa ahbatallahu amalaha arba'ina sanatan." Seandainya seorang wanita memiliki harta kekayaan seperti kerajaan Nabi Sulaiman bin Daud alaihissalam. Contoh misalnya, bini ini tasugih pada laki. Bini sugih banar, talaki orang biasa saja, kada tapi bisi harta. Kemudian sang suami memakan harta itu, laki ini umpat bini saja kan. Berarti memakan harta bini, ya kalo, memakai fasilitas ampun bini, nah, cuman bini ini misalnya kada bagus akhlaknya. Lalu dia bini berkata kepada suaminya, "Di mana hartaku?" Wah, jadi kaya anu nih, manuakan hartanya nih. Artinya, nang ikam makan tuh hartaku tahulah, ya ibaratnya bahasanya kaya itulah sama dengannya nih. "Di mana hartaku?" jar. Itu kan membuat hati laki kada nyaman kalo atau tersinggung kalo teh. Maka Allah pasti akan melebur, melebur tuh menghapus, menghilangakan amal, maksudnya pahala amal wanita itu selama 40 tahun. 40 tahun yang lalu inya baamal ibadah, habis pahalanya. Gara-gara taucap kaya itu wan laki. Atau misalnya baucap, "Nang ikam nang makan tu tahulah hartaku." Oh ya, maka ikam lawan laki. "Nang ikam makan, ikam pakai itu ampunku tahulah." Oh, jar. Kata-katanya nih, itu kata-kata kaya itu aja itu menghilangkan pahala amal ibadah selama 40 tahun yang lalu. Nah, bahaya jua bila bini ni tasugih pada laki, tapi hatinya, anu, akhlaknya kada bagus. Coba kalau Siti Khadijah kan, Siti Khadijah sugih ya lah. Kawin lawan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kan orang kada tapi bisi harta jua, bahkan sidin umpat mamarina ya kalo. Nah, tuh mas Siti Khadijah ni bagus akhlak. Bagus akhlak. Ujar Siti Khadijah ni, harta ulun ini harta pian jua. Harta ulun harta pian jua, rumah ni ampun pian jua. Nah, kadada kata-katanya nang, "Ni rumahku, tahu lah, ni kendaraanku, ikam ni umpat numpang wara," ujar bapander, bapander kaya itu lawan laki, itu bahaya tah. Itu menuntuh pahala amal selama 40 tahun. Jadi, kalau misalnya ada di antara kita nih handak mangawini bebinian sugih, lihati dulu akhlaknya. Amun akhlaknya kada bagus, itu maulah sakit hati ja kena. Pandirannya tuh kena menyakiti hati kita aja ta. Amun akhlaknya kada bagus. Tapi amunnya akhlaknya bagus kaya Siti Khadijah misalnya sugih, ayu ha kawini ha. Nah, sahabat Utsman bin Affan radhiyallahu anhu menerangkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Lau annal mar'ata malakatid dunya bihadzafiriha, bihadzafiriha, wa anfaqatil jami'a ala zaujiha, summa mannat alaihi ba'da hinin, illa ahbatallahu amalaha wa hasyaraha ma'a Qarun." Nah, ini perlu pang bibinian nang banyak hartanya daripada laki nih, tahu hadis ini nah. Atau bini nang tersugih pada laki nih, atau misalnya pangkatnya tertinggi pada laki. Bisa jua kan bini nih sekolahnya tinggi banar, laki SD gin kada lulus laki. Tapi pintar bini. Nah, harus tahu nih anu hadis ini nah. Seandainya wanita itu memiliki dunia dengan seluruh isinya, artinya sugih banar orangnya. Biniannya ini sugih banar. Nang kaya dunia ngini kekayaannya. Kemudian seluruh harta itu dia belanjakan untuk kepentingan sang suami. Dia gunakan hartanya itu untuk lakinya. Dipakai lakinya, dimakan lakinya, untuk kepentingan lakinya. Bagus lah dah. Tapi ada tapinya nih. Lalu setelah selang beberapa waktu, dia meungkit-ungkitnya. Tahulah nang pian pakai itu, itu kendaraan ulun, ujar. Amun kada ulun bari pian kendaraan, pian bajalan wara situ, jar. Amun kada ulun bari pian duit, pian kada baduit, ujar, maungkit-ungkit dah. Maungkit-ungkit itu kan menghilangkan pahala sedekah, menghilangkan pahala amal kalo. Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adza. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah engkau menyebabkan hilang sedekah engkau dengan sebab maungkit-ungkit pemberian, maungkit-ungkit sedekah, wal adza, dan menyakiti orang yang disedekahi. Mun kada aku bahari atau mahutangi ikam, ikam ini kada kawa bausaha wahini. Nah, itu hilang pahala mahutangi bahari. Kada mesti harta, malajari urang, malajari agama. Walaupun kada maucapkan di hadapan orang tu, bapandir di hadapan orang lain. Kawan jar, napa jar kawan? Tuh, si inya ngitu jar, mun kada unda lajari bahari alif ba ta, wahini inya bisa maca Fatihah jar. Nah, habis am pahala malajari bahari. Nah, inya tu jar mun kada kulajari masalah wudu jar, wahini kada bisa wudu jar. Nah, itu maungkit-ungkit dah. Walaupun maungkitnya kada di hadapan orang nang itu, di hadapan kawan. Nah, mun kada kubari tapih inya, wahini sama ini kada batapih inya jar. Nah, itu maungkit-ungkit tu menghilangkan pahala sedekah. Nah, lalu setelah selang beberapa waktu dia mengungkit-ungkitnya, maka Allah akan melebur seluruh amal baiknya, artinya menghapus, menghilangkan pahala amal baiknya kepada lakinya itu, dan akan dihalau, dihalau tu dikumpulakan nang bebinian tadi, bininya tadi bersama Qarun. Qarun itu iya nang di zaman Nabi Musa nang kada mau mengeluarkan zakat dah. Nang orangnya sugih banar dah. Ya Qarun nang ditenggelamkan dengan harta-hartanya ke bumi. Ya jua urang bila tetamu tu harta karun ngarannya. Nah, masuk neraka. Nauzubillahi min dzalik. Nah, jadi bebinian itu harus menjaga mulutnya, menjaga akhlaknya di hadapan lakinya. Jangan sampai menyakiti hati laki. Jangan sampai mengatakan sesuatu yang menyebabkan laki tersinggung, apalagi maungkit-ungkit kebaikan. Termasuk kayak inilah, bininya tu kada mesti sugih, pian maungkit-ungkit tu mesti sugih. Bininya tu kan gawiannya di rumah tangga napa? Bamasak, batapas, basimpun. Lalu misalnya bapandir lawan laki, abahnya, napa jar? Ikam ngini amun kada kumasakakan jar, lapar tu pang jar parut jar. Nah, itu kan maungkit-ungkit jua. Wahini nang selama ini siapa manapasakan baju? Wah, siapa nang, apa tu? Mamasakakan nasi, baras lain, masakan baras. Siapa mangutakan nasi? Aku kalo jar. Nah, itu maungkit jua teh. Hilang ai pahala nang mamasakakan, hilang pahala manapasakan nang selama ini nah. Maka berumah tangga misalnya 50 tahun dah, 50 tahun batapas tu ganal pahalanya, dikumpulakan banyak pahalanya, hilang pahalanya gara-gara baucap kaya itu kepada laki. Nih, jadi bibinian ibu-ibu harus tahu jua tah masalah itu. Mun kada sadar, bakalahi, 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 lalu tapandir kita. Wahini siapa nang dulu, mulai dulu sampai sekarang siapa nang manapasakan, siapa nang maulahkan kopi, siapa nang maulahkan susu? Siapa? Wah, diungkit-ungkitnya nih. Habis ai pahalanya nang selama nang berumah tangga itu habis pahalanya. Nah, itu. Mudah-mudahan kita sabarataan selamat dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما، وارزقنا فهما. والحمد لله على كل حال. ونعوذ بالله من أهوال أهل النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.